Үтүө күнүнэн! Бүгүн мин билиһиннэрэр, кэпсиир киһим Ытык Күөл олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Агафья Петровна Афонина. Кини Томпо улууһугар Кириэс Халдьаайыга балаҕан ыйын 14 күнүгэр 1940 сыллаахха иллээх дьиэ кэргэҥҥэ төрдүс оҕонон күн сирин көрбүтэ. Ол эбэтэр Агафья Петровна 80 сааһын томточчу туолан олорор ытык киһибит буолар. Оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр ахсаан уруогун олус сөбүлээн үөрэммитэ. Онтуката таайан Новосибирскайга үөрэнэн, булгаахтар идэтин талан үөрэнэн бүтэрэр. Үлэтин кырдьаҕас Чөркөөхтөн саҕалыыр. Манна 5 сыл сельсовет кылаабынай булгаахтарын солбуйааччынан, 1981 сыллаахха Ытык Күөлгэ көһөн киирэн, үөрэҕирии салаатыгар булгаахтар ревизорунан, салгыы Таатта улууһун дьаһалтатыгар кылаабынай булгаахтары солбуйааччынан ананан, 1993 сылга диэри бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри үтүө суобастаахтык үлэлиир. Агафья Петровна бочуоттаах сынньалаҥҥа олорон санаатын сарбынньахтарын хоһооҥҥо тиһэн, санаатын сааһылаан, кэпсээн халыыбынан суруйан, кыыһын көмөтүнэн хас да кинигэлэри таһаардылар. Ол курдук, 2017 сыллаахха Омоон суолунан, 2018 сыллаахха Санаам сарбынньахтара, Иэйиим кырпахтара хоһоон кинигэлэрин таһаарбыттара. Агафья Петровна уран тарбахтаах иистэнньэҥ. 2018 сыллаахха ииһигэр аналлаах «Мин таптыыр дьарыгым» альбом кинигэни таһаарбыттара. Бүгүн төрдүс саҥа Көмүс түгэн кинигэтин билиһиннэрэбит. Ааптар төрөөбүт дойдутугар бэриниилээҕин, олорор түөлбэтинэн киэн туттарын, айылҕа дьикти кэрэтин, орто дойду олоҕор чугас дьоҥҥор истиҥ сыһыаны олус тупсаҕайдык хоһуйар. Агафья Петровна кэлиҥҥи кэмҥэ инбэлииттэр уопсастыбаларыгар чилиэн быһыытынан араас ыытыллар конкурстарга көхтөөхтүк кыттар. Улууска, республикаҕа ыытыллар күрэхтэр кыайыылаахтара, куруук инники миэстэлэргэ сылдьар бастыҥ хоһоон айааччыбыт. Отуттан тахса сыл үлэлээбит кэмигэр үтүө суобастаахтык, бэриниилээхтик үлэлээбитин туоһута араас наҕараадалара буолаллар. Агафья Петровна 2015 сылтан улуустааҕы киин библиотека иһинэн үлэлиир Уран тыл литературнай түмсүү чилиэнэ, дьоһуннаах олоҕо үтүөнэн эрэ илгийэр, кэрэнэн эрэ кэпсэнэр. Түгэнинэн туһанан Агафья Петровнаны киин библиотека коллективын уонна киин библиотека иһинэн үлэлиир Уран тыл литературнай түмсүү аатыттан истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Куруук бу курдук чэгиэнник сылдьан, айа-тута сырыт, эдэрдэргэ холобур эрэ буол диэн баҕа санаабытын аныыбыт. Күһүн айылҕам сэдэх, сэргэх күнүгэр көмүс күһүн наҕыллык алтыһар, саһарбыт сэбирдэх тэлээрэн түһэр, тулам барыта эриэкистик көстөр. Тэлимниир сэбирдэхтэри тутан ылабын, олус да нарын-намчы буолар эбиттэр. Күн сиригэр кэлбит күнүм күһүн, ол иһин күһүнү ордорор курдукпун. Түҥ былыр өбүгэлэрбит билгэлээн, Сэмэнэп таҥара төрөөбүт күнүгэр сэмэй, килбик киһи диэн сылыктаан, күн сиригэр кэлбит эбиппин. Көмүс күһүн дьикти эйгэ, кырыалаах кыһыны төлкөлүүр. Көмүс күһүнтэн күүс ылан, дуоһуйа. алтыһан барабын.